So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope guys all are fine. लोगोफोर दायो आं नोंथांमोननो मोनसे सोमोनांथाव भिडिअ खोन्थानो सानदों। सार्केस होननांगौ मा होनांगौथाय दायो नोंथांमोनाबो भिडिअखौ नायबा आसुरित मोनगोन आरो ना माबोरै बेबायदि हाथावो। स' बिदिब्ला नोंथांमोना दा भिडिअखौ नायलांबाय थादोल'। लेट्स गो। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. That keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I've weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Over the edge, feel like I'm floating. So लोगोफोर बे भिडिअखौ आं खालामनाया 12 डेससो जाबाय। दाख्लै कलेजाव थांनायाव जोंनि फानबारि बाजाराव नुनायाव खालामदों आं बे भिडिअखौ। मोजां मोनदोंबा लाइक खालामदो, गाज्रि मोनदोंबा डिसलाइक खालामदो। आरो जाय बिथांमोना आंनि चेनेलाव दिनैसो फार्स्ट टाइम गोदानै फैदों बिथांमोनाबो चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामनानै थाबैनो 10K जाथारदो।